Delfi mõjukate topp on igal aastal üks enim oodatud edetabeleid. Sel aastal toimus aga oluline muudatus, nimelt eelmise aasta mõjukad said kokku panna uue nimekirja ja see tõi nii mõnegi suure üllatuse. Me tahtsime tuua värskendust ja me tahtsime tabada rohkem mõjukate enda tunnetust ja mismoodi nende kõrv on vastu seda lõppevat aastat. Ja see ei olnud niimoodi, et Delfi meedia ajakirjanikud valisid, vaidlesid, arutasid, vaid mõjukad inimesed ise eelmisest aastast tegid selle valiku. Ja ma arvan, et seda on ka näha tulemustes ja seda on ka meile peegeldatud, et see on mitmekihilisem. Mõjukate edetabelisse kuuluvad tänavu tõesti inimesed seinast seina. Poliitikud, muusikud, ettevõtjad ja sisuloojad. See on nüüd Delfi tänavune edetabel Eesti mõjukatest. Kelle teie siit niimoodi esimese pilguga ära tunnete? Silvia. Silvia? On veel keegi? Malluka. Ja minule meeldiks kõige rohkem Erm, sest ma olen natuke spordihuviline ja tema paneb nii-öelda minu südame põksuma. See on minu leivaandja, see on Kristiina, see on Tommi Kes, see on Ilves Preili või proua nüüd. Et tema on praegu kõige mõjukam. Jaa. Kõige mõjukam või? Urmas Reinsalu siis? No, ma näen televisioonist, endine kaitseväe juhataja paneb kaitseväe valdkonda praegu, aga vaidleb Herem. Kui te peaksite ise koostama, ütleme top 3, keegi küsib, et öelge, kes on Eestis kõige mõjukamad? On need poliitikud, sportlased, kelle te paneksite? Võib-olla need, kes pildile väga ei trügi. Tommi Kes on praegu, ma arvan. No, hetkel on kaitseväe juhataja. Merilo siis uus? Ja, täpselt. No ma paneks Tänaku. Tubli poiss teine. On mida näidata. Altpoolt üles tulles mahuvad tänavu esikümnesse riigisekretär Keit Kasemets, kaitseväe juhataja Andrus Merilo, ettevõtja Parvel Pruunsild, Keskerakonna esimees Mihhail Kõlvart, Välisministeeriumi kantsler Jonatan Sevjov, ettevõtja Margus Linnamäe ja helilooja Arvo Pärt. Medali kohale tulid endine peaminister ja praegu Euroopas tegutsev Kaja Kallas, Isamaa juht Urmas Reinsalu ning esimeseks praegune peaminister Kristen Michal. Võib-olla üllatus natukene Kristen Michali esikoht, sellepärast, et tal ei ole olnud kõige parem aasta, ka Reformierakonnal pole olnud kõige parem aasta, aga see näitab pigem, et peaministril on mõju ja võib-olla mitte ainult see mõju, mis välja paistab, need mõjud on kihtides. Mis te sellest arvate, kui ma ütlen, et peaminister on tänavu esimene? Palju õnne siis. Mul ei ole selles poliitikasse usku eriti. Ei arva praegu mitte midagi. Minule absoluutselt ei meeldi. Jaa. Üks naine ütles siin toredalt, palju õnne talle. Ja palju õnne talle. Palju õnne. Mingu tal hästi. Ma arvan, et õiglased olid need arvajad, kes panid Kristen Michali Eesti mõjukamaks isikuks. Häda aga on selles, et see mõju on negatiivse sisuga praegu ühiskonnas ja see on probleem. Lisaks ettevõtjatele hakkavad sel aastal tugevalt silma ka meelelahutajad ja sisuloojad. Mallu Marianne Treimann-Legrand, kellele kuulub edetabelis kõrge 17. koht, on täna ilmselt vaieldamatult üks Eesti edukamaid sisuloojaid. Koos Kristina Pärtelpojaga, kellele kuulub edetabelis 53. koht, on ta korduvalt oma vestlusõhtutega müünud helikiirusel välja Alexela kontserdimaja saali. 82 000 jälgijaga blogija suudab ainuüksi ühe stooriga tühjendada toodetest e-poodide laod ja oma ehedusega kaotada lettidelt vaid päevadega oma raamatu. Mitmed seltskonna ajakirjanikud on tunnistanud, et Mallukas võtab töö nende laualt, sest skandaalid leiavad naise iseenesest. Neil ei olnud minu abi üldse vaja, aga... Küsitlus näitaski, et ühiskond on palju mitmekihilisem kui ainult need nii-öelda klassikalised poliitilised lipsuga arvamusliidrid. Rääkides ehedusest ja uutest arvamusliidritest, ei saa ilmselt üllatuda, et edetabeli 65. kohalt leiame me tšellist Silvia Ilvese, keda ei tunta juba ammu enam vaid muusika tõttu. Inimesed jälgivad huviga, kuidas naine kõike jõuab. Lisaks muusiku karjäärile kasvatab ta koos elukaaslasega 6 last, kellel kõigil on oma hobid ja käimised. No praegu ka sa tulid mitme asja vahepealt, jooksid siia Kottanale sõla, lähed juba järgmisesse proovi Tartusse veel täna õhtul vaja jõuda. Väga uhke esinemiskostüümi kott, mis on Euroniks või? Mis ta asi? Jüsk. Jüskist saime neid madratsid. Igasuguseid asju. Täiesti vale kott, see on mu ema kott. Ema villased sokid ja tühi kaniste. Ma saan, me hakkame nüüd alles esinemiskostüümi otsima. Selliste ehedate ja kaootiliste hetkede jagamine on koondanud Silvia Ilvesele meeletu jälgijaskonna, kellele tema arvamused väga korda lähevad. See, et siis sa sellega korjad omale nii pooldajaid kui ka mitte pooldajaid. Kõik need mõjukad inimesed, kes seal nimekirjas on, neil on nii armastajaid kui vihkajaid.
et selles osas muidugi ongi, et need, kes on see negatiivne, need, kes on negatiivse suunitusega, nemad kindlasti mõtlevad, kes see Silvia üldse on, et vahetab nagu sokke ja Kroonikas ainult seda loemegi, on ju. Ja seda nad ei tea, kuidas tegelikult ajakirjandus töötab. Neid ei huvita muusika, neid ei huvita elu lastega. Et seal ongi, neid huvitabki ainult see üks teema ja ronivadki sulle sinna magamistuppa. On see ehedus siis ikkagi see sinu, mis inimesi köidab? Mis siis arvad? Ma arvan, et see on just see pigem see Bridget Jonesi stiilis elamine, et just kui läbi kukkunud, aga samas omamoodi geniaalne.